Akhirnya apa yang terjadi? Naik di mobilnya, nah, diambil uangnya 6 juta lebih. Diambil HP-nya, baru diturunkan di tempat itu. Udah. Jadi hati-hati, Banyak itu petugas di masjid, banyak petugas di Madinah. Pokoknya di mana-mana ada petugas. Datangi saja petugas yang tulis di belakangnya. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa bergabung di channel ini. <laughs> like, comment, dan subscribe. Jadi ibu-ibu, empat yang perlu diwaspadai di Mekah tadi di Madinah. Waspada sekali kita dari empat jenis orang ini, ya. Yang pertama pengemis. Jangan kita mengatakan Mekah itu kota Mekah kota, kota Haji kota Umrah kota Suci Madinah demikian. Baru tidak tidak ada pengemis. Banyak pengemis di atas. Dan model pengemis di atas itu ia datang dengan, ya datang dengannya namanya pengemis Gaya-gayanya, penampilannya Baru karena tidak tahu bahasa Indonesia Tapi ambil di HP ditulis bahasa Inggris Dan terjemahkan Ibu Haja Haja Indonesia Indonesia, Terima kasih bahasa Inggris mengimbangi bagi ini saya ini dari ini dari Palestina saya dari Palestina ini ibu saya sementara dirawat di rumah sakit lagi kanker atau tumor tumor begitu Ya karena orang Indonesia memang tahu simpati orangnya simpati orangnya maka sesatannya orang Indonesia banyak. Nah, tanya, tanya lagi tanya Ki. kanker apa ibumu? Pasti dia tidak tahu. Nah, kalau dia tidak tahu berarti nah, bohong itu. Nah, begitu caranya tanya Ki jangan langsung nikut. Nah, besok ke situ lagi ke situ. Jadi itu di mana mana ada, ya di Mekah ada, di Madinah ada. Dan utamanya biasa di masjid atau di luar masjid. Paling banyak itu datang dari Palestina. Dia menjual Palestina. Saya dari Palestina. Ibu saya sementara dirawat di operasi kanker. Tanya bikin kanker apa? Biasa tidak bisa menjawab. Ini hati-hati. Gitu. Kemudian yang kedua adalah penipu. Ah, penipu juga di Mekah itu banyak. Ya penipu di muka banyak minggu lalu ada jamaah Indonesia ditipu sasarannya siapa jamaah-jamaah haji yang terpisah dari rombongannya utamanya kalau mau pulang ke hotel ya keluar dari masjid terpisah kamu bingung nah, habis itu ada yang ngintai oh tahu tahu nih tahu, tahu, tahu kesasar ini nah, akhirnya mereka punya apa teman-teman kerjasama dia menawarkan bantuan diambil ambil mie, oh Indonesia hotel mana nanti saya antar ya namanya orang kesasar pasti ketika mendengarkan saya antar pasti senang ya apalagi ya ah, makan nih oh, cocok mie ah, akhirnya apa yang terjadi naik di mobilnya ah, diambil uangnya 6 juta lebih diambil HP-nya baru diturunkan di tempat itu jadi hati-hati banyak itu petugas di masjid banyak petugas di Madinah pokoknya di mana-mana ada petugas datangi saja petugas yang tertulis di belakangnya pakai rompi biasa atau pakai ini petugas haji Indonesia itu yang kedua yang ketiga hati-hati di -hati depannya hajar rasul untuk mencium di situ banyak calon artinya banyak orang-orang yang menawarkan jamaah untuk mencium ya. Bayangkan nih, kalau ada jamaah sudah berhari-hari berusaha masuk, tapi tidak bisa tembus. Nah, saat itu tiba-tiba keluar, ada orang menawarkan, ibu mau mencium, bilang iya. M -m mau saya bantu, siapa yang tidak mau? Dan itu rata-rata berhasil, dua yang antar masuk. Nah, nanti setelah selesai, baru minta bayaran. Nah di sini, mie, minta bayaran, baru tidak tanggung-tanggung biayanya. Kadang-kadang 3 juta, kadang-kadang 5 juta. Nah, kita akan timbul di hati. Anu oh, ini bayar balik. Ah, karena kita tidak bawa uang atau bawa tapi mungkin seratus ribu ji? atau lima ribu, maka pasti jengkel hati kita ingat kita sementara ihram itu. Jangan sampai masih pakai ihram ki, ihram haji kayak perang sana Pasti jidal. Ya. Dalam keadaan pakai ihram ki ihram haji atau ihram umrah, Kemudian hati tak jengkel Itu bisa menghilangkan pahala Nah makanya salah satu caranya Kalau ada yang tawarkan Negosiasi makin Berapa nah, pasti dia pasang tarif 2 juta Pasang tarif tawar saja Ya standar itu biasa yang kasih muncul itu 500 ribu Kalau tidak mau jangan Ini pesakan cerita Dari luar saja Bismillah lapor Bismillah lapor Itu apa ada karena Nabi pernah mencium hajar aswad itu, sahabat pernah mencium hajar aswad itu, karena hajar aswad itu persis dengan makam ibrahim, semuanya berasal dari surga kata uh, hadis, ya. Yeah dan nanti di hari kemudian akan diberikan mata diberikan lisan untuk melihat menyaksikan orang yang pernah datang menciumnya orang yang pernah datang mengusapnya orang yang pernah datang melambaikan tangan karena tidak ada kesempatan masuk kuliah dia tampilah nanti di hadapan Allah jadi ini semoga bisa diberangkat amin ya Allah yang keempat yang harus diwaspadai jamaah kalau berangkat ke tanah suci adalah tukang potong ah, tukang potong ini banyak banyak di Jabal Rahma biasa atau di Jabal Nur. Caranya dia langsung jadi datangi nak kasih pakai, nak, kalau laki-laki kan dikasih pakai suruh pakai yang Arab, baru dikasih itu yang bundar-bundar di kepala. Baru disuruh ambil gaya, sudah ambil gaya, disuruh bayar satu juta. Jadi jangan ki mau, iya kan? bisa jadi ambil gambar lewat dia karena langsung jadi itu nah, 10 rial itu harga di 10 rial 10 real kalau mungkin kenapa pakai pakaian baru pas itu pakai harap. kemudian nak masa mau pergi mau gak pergi lagi marah-marah pergi lagi jengkel 23 tahun menunggu 33 tahun ki menunggu pergi di Moka pergi jadi jengkel Lu kita itu pergi bu, kalau pergi ke jengkel. Lu kita itu pergi, kalau pergi di jengkel ke mana? Eh di jengkel ini. Puna lama di sini tak. Oh hati setiap lalu kau pergi aku suruh kau. Bismillah lalu. Astagfirullah. Tak sembilan. Tapi tu punya sing jengkel. Tak nah, apa mang. Anak apa itu? Anak supaya itu sebenarnya lah jengkel kerja kita nak jari. Oh Bisa diprotek itu. Jadi mari kita jengkel nampi tahu. <tuk> <Napa? tuk> Mari kita jengkel nampak di bawah. Bunda jengkel tidak sah. di bawah. Selebihnya, makan lagi. biasa saya kira demikian saja semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan ibu calon jamaah haji dan juga keluarga Najak oleh wa taala dan semua yang hadir di tempat ini semoga juga diberikan rezeki yang lancar amin ya rabbal alamin bersama-sama tahun ini dan tahun-tahun yang akan datang amin ya